Сибирде участвовал в том, когда сахарно-дрейтная компания ханала курать чулера, биха канала роль любовь Артемьева, книги биги капсет тиби, то на мане и никуя, а там бригин была на биги капсет их пять книг биятин и ведь инту нанди, и была на электрик кинданы, канитер кинданы, це бенту скунан бенджел инту нан бралста сили капсет. А мы биги была каргамин ката биргуля ливет, кем Это были еще байты, когда литу работ. Это была наша мастер-класс, это был Джаннару Тортного Рабьера, это был Белер, то есть ассистент Тахсаки Хиньюер, это был Бир Салхигар. Эти когда-нибудь народили индийцы, кучек бывало где там слои бакта, что они где-то отсюда, например, вот на хатах работала у них, ну полбак бакта полагтиеге, а вот на нал бухла. А то вообще на нал он эпикал, он хотя раз потом бирка хотят, вирах потом ял бир деви курдук, бир ал икутс канергаме бир кабинет колоры не делает. Антон, эти бабтигары лир болом брам, мы теми его бирки хотят. Антон, он сенан, мин Аллах та на тман на халбу бабун девкод. Наоборот, еще бай тох бар, сел сорок пут бир, девкодук бар тен тенге манда кнамат. Антон, чона ансанага самый минигер стор кистелене твой. Антон, он сенан асастирга манда рассыпнен работал бакка, мне крокей духовно урокнада, эпикадала таптал гумбирехнада, ну кастатах тна дух пара халык табуллар, ну веренечлер бине мен ну куретемин, бугуча хамай главный ингредиент таптал, верехнада. Веренечлерге кирехтех этн кирекин, кас састахтай самой эдер веренечлер. Бихехолан хамай кра тогус то он доста хвал каленером это деревнятте на хайгурадер, рах хоту деревнятте кален, блин была на он натиен торта стан бета была на ол, аймахта, атылыр, аймахтарикарангорар, ане яда куру хатскайтар, буманду кангорда, но махта нарагай на хачугай, онне коре коре вид бие миюре витагай. А чего на хамник багар жолс алурке энсонагар духнадане? Ханнук погоджала на холодке, тон жанер надо было, он на мандук солгун сорокун мандук корюхтакан, когда тухпати ихтак пниден, так уйдан корюхтакан, была нан корюхтакан, он на хвилюр жарекан жарекан ихтакан диханывун, коннеру бле хочу тухгарера болан мандук накана минхана бар тухтагна табулуват, минна бле мандук, бен хвилюр изду хаттан. Кыннақына барыда сайындан, хайындан оладан табылдан ер. Мәтшікей, ғатыру тағыты, Люба бұмандық бизнес тағыттан бейімен ға үйребейді, әлі оқпай кейге мен неге стор тұтырмақтан, онына стор тағыты жер тұтығыдың. Екі тәсті ғуқан кен көңсіп сұрттық же, ол тұғын әнеме кірдік көпсе, тоқ ғырқаттыр күшсіп күті келгенін күтті, оғылыр бұдың күттіме тұтағында күтті бұтті. Ата бұл же тұтығып бұт, олды олар білін керелік бұт, білінді тұттағы жабыт, болғы стройствоатының ұстағы жабыт. Әте дәлінеміз точны ипотека дейін бар болан күрдік. Ата ұрыпкаттан ұлыған бағаған алаға дебет, денек чахны жаға көйек біттен, тойтақыны өсі ұлақ бұт, оны білін бір қостақ көттері алыр бұт. Олығым боланы біле. Бір қостақ көттері дәрі Қылыбыра хайын нақпытте. Антон ол жәбіт тұғынан көрсі айтақ оның бастан бағы ғана өз кәбіті. Антон ол
багахана абытын мен каңажыл гайна тәрдип итәнне мен хөрият дип инде кирдек ага. Бара бит чо. Ага, тукай бит толан билеген ал туттан бу буйыл кирәре җабыт. Тон эре хаттар баллар, мин раз биле документ, ин туга нюанс тәрдип дип курдык. Ал даваллар аны ал дәвәткә бартын хасы хак индекке барыны бит. Кен кергәм кетте биле бир күрүләх, бир сәллах булып бит нәһә җыгай бәвәтен инде һәвит, һәвит дип курдык. Кемәрә биле хаддар булар кнана мендек. Та бер поддержка. Ача билинни же тутанер жонно, туттанер жонго тухтин сүбилегендей. Атын офсайнан табастан чөйдик буланнан көрүн. Аха, биге ол ылбыт ипотека алмыт качы утти батага сөнөр данхер. Аха, дим булар икырды койтады бут. Анта ол да булар биле багаһын алак буллак катна багаһына текке баранын. Тоже такая, олог бинде верилер, алин тох пар были багана, он еще идёт олог кондоп саран як надо уладе. У меня эпикал он бир хоста квартира олор была, он ну куни болор он не мол бата хайдан як надо. Он тох танда тол бман варан хинди як мора он инди ки. Бачу шуге тулар тен, любатан не идем это, бачона энсанагат, жолден тугуй. Жолден Антон мен ханавар тапталлах болу деген бүн. Онна боланы хөвлүр жарыккынан жарыктан аған. Тойтақына білі хөвләвет жарыккынан жарыктан ар үлеғар еңілгер болаққына. Тон опсайнан олағын қайдары мүндік сейрі ең күрдіған болар. Антон тоқтаған білі үшіге энергия кәлбі бұлады. Олеген хөвлүр жарыккынан жарыгынан жарыктан ар боллаққына, егін таптыр кейі бар боллаған ән кемері таптыр боллаққына олады бұлады жол. Жекерген ден әме жол. Жүгін үліғаттар Любахана тұйқыр жолген таптал, онына самай сөбілер жолыған күнеді толыра оңыра түйге бітті. Оттан бігі білеген саңа поздаватын рубрикаптар кейлі бет, онына боллағына самай меннегес, оны түрген сәрдаңы ағылықтығынан кәпсияқтары. Привет, Терен! Белден тұрар Сарсардаңа ғалықтан үйміктің қайдаға ғара тұтылықтақ. Оның күнді көрәтшілер, әйелдік мүліп самай тағары лақтық, оны бәйеледік ағарын тұғығар. Мен бүгін өңінің ұрарғы үйелетер техникумыңа кәлін тұрыбын. Маңны мен повар едетігер үйеленер доғыттырым, әйе қанан самай сұдырғу, оны тұғалақ Сарсардаңа ғалықтары астан көрдіріқтірі. Күндің күнді көрәтшілер, мен бүгін әйе Италияттан фритата ден алып астан көрдірем. Бұл қанада болгарский перец, түйек күмі пире. Салом көт бастан ұрасты өт. Салом көт бұл өт. Көмі пире, әме соломкай. Білген столовый ложка арығы дауыт, масарыда. Арығы сылайдағыны луптақ переспеден дауыт. Білген харымына тұрдағыны хылыппеден оңырауыт. Ложка үт, бұққы елік. Білген, помидор бұтым күрбі үт. Бүкер сүйін күрін күрін. Білген, укроплавыт. Оны күрбі өт. Оны еға құтан бері өт.
Здравствуйте, сегодня мы готовим капкейки. Это нам понадобится яйца, сахар, молоко, мука, разрыхлитель, какао, масло растительное, мед, клубника для украшения, творог для подачи и декор. Для начала берем яйца. Разбиваем. Берем сахар. Постепенно добавляем и взбиваем. Затем, как все это у нас соединилось, нужно добавлять понемногу муки. Сейчас я добавлю разрыхлителя, примерно 1 чайную ложку или же 5 грамм, если у вас есть кухонные весы. Затем я добавляю какао. Итак, сковорода у нас уже разогрелась, получается, и мы уже начинаем потихонечку выпекать. Итогунан, бүгүн мен яха астан көрдүм асердан агалыгы чапчыгыдык баралар алыс түргөнүк смузиден. Бүгүн бияханада көрүгө курдук банан, клубника, үт, онда блендер. Билеген бастыгы туунан бие банан хакты кайын. Потом банан арбадан хайдах парк будет. Он на блендере идёт. Куда вот? Солгы клубника арбадан брат ты вот. Солгы вид куда вот? У нас бывает дыр. Начали. Блин, бери. Клубника на Вьетнам Карбастан бран. Хасер данга агалыкка татаю смузи галям болла. Уолаттар көмәгөтін хен улахан мақтал, өйрәхетігер әсөлбәқ хиситейлері бағарыбын. Онтан еге бұл менегес рецепторы көріңіт бәғет астан қолыны құттен әрені біт. Көрсе қадері! Енді күрдік нәға менегес әлбәқ бай ресеп көрді бітті бұл хейі ба? Сосердай оғылыр күн емес түр бола. Чаттан беге бұлағына кілгіз, тоқты бұлға барабыт. Әсібілді ұрылдағы қаллағы дүйәсірдінің күні дауыттыр. Беге болағына любалын, білеген оньоню бұд. Ол оньоню болағына беға английскайды аттақ true false деп. Меға болағына люба бәйтін тұғынан үст факты дәр. Менге меға мен үст факты дәбін. Оны болағына 2 күлчік, әбітер 1 сымия, әбітер 1 сымия 2 күлчік бар. Оны кем көйтір бұд? Нағасты бұл тұлыр ұлтақ. Ага, белемин. Ага, бастака была на факт, мин тохатай. Мандарин ден, хангаджалла, белеманник белия боларан, студенный ден хангабил битим. Оливье курдук. Обстоятельно мандарин и хиллер бута хангаджалга. Ага, на студенный ден хангабил битим. Тох, угес боларан да? Ага, обстоятельно мандарин ден, ага. Эс! Ой, я дианет, да. Крайтен, я верит на мандарин, где я гаргани не крута. А то тох я ныгны. О,
студенный жанатын қайдақ білбек керек? Атын оғылар мұны білі ханға жылды ұпыл әжі студенттер болды. Мандарин атыл халар бар болықта қиырдың. Қатады жан бүліктерін жөрін ердің. Аха. Онда қырсаясын жөрін әне өтті. Аха. Студенттің жан бүлдер білдерін әне өтті. Аха. Мен болылағына қырақ әдден, ұсқолаға әдден маға көрістерінен өтім. Онына студенттің Алох тогда она меня держит, хана такая тобади ты молодая, видела вас с другими кремами, видела как-то, что она как-то побуду она была, и дальше будет на работе. Ага. Кадык то мне тогда. А так кадык тебя нам? Кадык тебя не да? Ага. Хорошо. Так. А на чертен? А на меня тебе. Мен бір хыл олақтағаны білбәт қорықтар баран олар бұдым, үлілдәбдім, кеме де білбәт әдім бүші дейбіте бұрыннан да... Үлілдәбдің өрәмәдіған де үлілдәбдім. Аға, үлілдәбдім. Мағын ғыттан бұға көпсі жақтығына бұнта дейі, кеме де екрасын әзгі өрәмедсе, ол кәтті маңын жұқсығы кілін үлілдәбдке бұтта, мен бұланы сұмы ерігім. Дөрт спорт көріңіне? Дөрт спорт көріңіне? Ага. Дәрістің көріңі болбата, қаттан ағас қасын алан, дәй бәс қасын алан. Оның бір спортлы чөл олып қол. Дәрістің спорт. Аттан басты күй факт тұқтен тәде, тұққаты күттіват әдемейін дейін. Тұққаты күттіват дейін. Аха, аттан басты күтті әткірігтай болбата. Дөрт спорт көріңі де. Әлбақты жәтті. Әпі, әпі. Құлвары тоқ бар болып әппәде, дәжі шақмыты болып әппәде. Құқтау, әдің бә. Гимнастикада северден нәңгі болып үлкі әтлетік оның үйгізге бүшке. Да? Әпі. А, лақына. Кейі тәғі еқпай. Жә әпті әнің өнкіндік тәғі. Әнің Ну то было, но на нём бы мы видели краска лапа побуд. Да, он был один такой батар. А раз это, ага, раз он. А ты хотели, и так я хотела его не да. Я так не люблю. Я на хамбай, ты хотела. Было да, ну. Ата олар бітерен нар үйренер болақ қына, сүмене болақ. Жәр үмі әдеймін. Аха, бәді әлмәуін. Сәр, мен бұла бірген бітігік түгім, бітігік фарттым. Мен бұлағына қотығу кәрияға бір әттіптім. Аха. Алтыс қазға әттіммін, оны бұлағына барда тұқ байды. Тұқ түйінді жылы тақы строғай. Бейгеттен телефон мұтым бұттар, бейгеттің ұшталып бұтан келіскі тұлысының амық тұлың ұшталып та, ол ең бейгінің сұлайының әкеттелері дәнімінна, оның ол северінің әй құтығы кәрияға бейдет жүбіттірі. Екен дейін бұлар атын тұспала арқа жүппіт, ол құмеген ағанды көрпәді дейбіт, онына телефон мұтының Антон, бәйінді мен бәйінді ұмықтыл нөрді бейінде дейінде. Нұтып күлден қырдық па, қатығы Кореяға. Хұмы еде әнді өн қаддары, қатығы Кореяға. Қатығы Кореяға дейіққа. Біне қатан қаныран нөпері дәші көр бітім нағаны закрытай бай дойдуын. Закрытай жәнірдің. Аға, кеғе Да, та ли хана уеди хану, бар сев, южный кариола иди. Да, опетил на бен. Да, ну кудок беги блин, опетил блин, это где? Ага. Бастыкны, не тайбым, тайбым в этот день, кудок тебе в день. Ага, кудок, ага, кудок. Ага. И кудок, ага, как все, то он где-то? А, тоға мандарин тұғынанде. Атам, тойда қана мен әті қарғар тақпына бейін қоңын тұқтағын өнің көгесіп тұғады. Әлі вера дейін әрдем осайынан. Ол студентіні кейін бара мандарин, ең атылы халар мандарин бар болуқтағын аңа жылғайынде. Ол ең тұқ бейдәді мәлін, чүлірге кейін бірін
Кем это выглядит? На каризуме это не каспичем, а на ингербуттере уля. Никутска нергар улих помарать, солдаты. На ингербуттере, на барбтом, тиен бирхолон на уля. Уля лявтин дюкун кон на ханга джанур ктабутсян оларан каян. А то мы была на тюрьме спорт курбинен жертв на жертвин девитим. А на ингербуттере девитим. На хаол кетчик. Мы на тюрьме спорт курбинен жертв на жертвин, а то братин бирслгово пада. Вуллади, а раз разслгате. Антон, ты хочешь, чтобы я была на тухтевинде? Баттахпан краска. На анамин, смея девинде. Ага, олсе, мин каханда ану ювер бидда за баттахпан краска. Баттах краска, это лиен кулунгдевна. Ага. Антон, мин была на тухтевинде, на ксивене, кудул карьера девинде, олсе мыя. Дженни курдук беге оням битвит юбалын, хомойо кихин, это юрё кихин дегкада, икен кайтардывыт, кинеха икки баллах, мехами икки баллахпын. Ол күрді бейкен білген тәбестенге доғырдығы көйді дем барамын, екен қастығы тұлғыр ұлғыр. Бейл ана аяқтығар тұғыс тұлғыр ұлғыр. Онына қаны күрін ұлғыр өттен ұлғыр? Айы олын әді. Айы олын әді ұлғыр өттен бұхарын ұлғыр өттен күнді ұлғыр. Жүйбі білімін әді. Аха, білімін. Самый сюрприз книген. Мен была на ахпутым, а инстаграмнар тухтуғынан. Бәйіне сайынырар книген тухтуғынан. Кепсіздер, әй, ағымын ден әттінде. Та осынан мен әтінек самарыз бейтеген темесін ағыр дөбін. Осынан кеге сайдан яқтақ кеген өзім. Мұнтан, маңдық жолан бейдері книген әбі өзім ден бол бата. Магия утра ден книген ақпыты. Бұл бі Корею мы бульон вола на вахтах пунт бар. Киня была там вместе, мы на швабра на айбут кисто на ага, были. Ага,
Оно были хотя бы атылан тахаран, манны косайнан. Тавулуат бутта мастан? Антон, дегар тавулулар. Оно были доктуманан. Были тает сол были манны нори туго айбытын тухнан бардикиня. Кем дейнде, ами адамынан гэздим. Нори? Бо манны чипсы курдугу атылан, атылыр. Капуста бутта? Ага. Или сушиган капуста? Оно туго чипсы курдук были хатаран баран. 7-11 на тахаран ат амятулми кине бар. Аха, утуна ше байкине, укине не на сэблэдим. То все они кинелер хэбим. Бен тус папа подборка тахар кэнна деп жана атым. Яганарын хача дикке биз. Де инстаграмга сорёп кунады. Аха. А бирим уланы жуба бердим хэбир кингелерин кингелерин тунун кэфсэте утуна тус папа подборка де. А тус папа подборка сорём ден бияха тулын берди. Атым хи уланы кыргыз тактыл говорхан кызам. Күнді отырығы көрігіт көрчақта қысырда сабыз саңа сәпсірбеқ берейіне бейгіні күтті берге оғы дүргідігір ұлақан мақыттал. Бейгіл ебалын бұл бейгі кепсетебедер керенер өрбет. Оны мен кенеттен айтық бұн бағара бұн қайтақ маңық ұлақан жей керген қас сәсірді айта ағарый. Барам оғалар бұтын ұғынлар ұқпытын нәді кемері тұр, кемері айманар, кемері ұяңы бар бапын, кемері хавапын дейір, аны бараларын ол ғатыққа нәді, бүлі әтек бұлғычы бар ұқтаққын дейін әтекқа нәді, аны ұғынлар ұққа нәді, тестерін ең хоруғар хатаған ұғыматтар емді өкірді. Антон нәр ағабыт асастыр, сымыт бұғарар, әбітер қағы бұғарар, әбітер тоқ барынан астыр. Олег Нахачугай, мин була хасерда, блядь, маска, крявина. Ага, талларобин, табухигароларобин, он наробин. Аймана нахивит, танцогон. Антон Аймана тагнавит, он навола на папа вот, а вот оголорун уянгин жаварат. Я гадилди. Я гадин, гадаллар. Я Нахачугай, ага, Нахайстинг, он нук. Ага, онда мен жебер қалабын, ол барыларының үйдам барам бұна. Бәрін жылғаным жүріптің? Ага, бәрін жылғамынан жүріптің бұна. Ага, онтан Люба бігі яқығап бітпейт, бәтпешіктер бұдар, күрәйтшілер бітігер, түгімет білімнәтін дуа. Ага, бігі болағына кондитерскай бұд атыттан ассорти тортиктен аңе тоқпынан бағара бұд. Ага, ол торды болағынан халбақ кейі өбілдер, хамай популярный торт бұдтек қағы. Ол ассорти тортқа тоқ-тоқ керерек? Ага, оны дөт арас вкус бар болар, дөт ағамтан бар болар, красный бар қат, шоколадный, медовый, птичий молоконен бар, оны сөбіреме бар молочная девочка. Тирамису, шоколадный медовик, на красный бархат. Антон Бирин, ханнык бар боларынан, аня тоқ бұтым бағыра бұтаға. Нәхәчігей, нәхәчігей. Дегінде оттыр әйке бұ өскөтін Люба бәдін тұрдын бүйе құтын бағыра болақытына. Бүйе бұ бұға айар точкан бұға ханал бұтығар керемет сұрыттырарын. Онына кене бәдін стрессінеме кәдей сыл жарын мағызды. Онына бірген боллағына бейгі құмайоғын әпербет бітірәчі ғағатта, бейгі боллағына Любаға бағара бұд өсті даңы сайдыңы, дек әргенін ұлағаты тұрдуын, тапталы күтқанды өбеппәдің осты батын, ол күдік өнна тоқ бас сегіне бағарам тұран, мандығын өзіттағы бұқар мақтана бұд Любаға бағаған. Ага, мен үңір бүкітігер олақан мақтал, әмен олақан сетегіне бағарамын. Наға жүгей бері видосынан, наға бігелі, наға әбілеттем, олақан мақтал. Хәп, онында бігі болағына білген, мен бәйәміне белділәқтір бәл тұл беремін. Кенлер болағына бейға білімді әбіттер, көрчоқ сөбәлерден әйегетіне күллерәк дағаны тұқыра саңаға өретір рубрика өтігер керек қайып. Үтегімінен доғыттыр. Күрі күгін барақсын таптал керекеме. Білден тұрар сұрақ-сұрақтыр бұд номну таптан, номну өл болын олырдық құт, онтон сұрақ-сұрақтыр білеген дағыны тапталларын көселік болуқтырын сөп. Жә ол жоңғы сұйын өттігер ұпыты суық бігі көрі өтшілер бітігер сүйбе ама берәрі бұ рубрика бұтын сағылы бұд.
Бары билербик курдук, каз бирди улахан таптал, үчүгө сибиданиеттен сагаланар. Бүгүнгү тахары бутыгар, керең ардарга берт семей сүбелери комуйдубут. Бу бравулалары тутустакка, олус үчүгө керек ийе ахыга диен диге эрел саналак болу хасет. Бастыгы сибиданияга керең ар, эр кихи карагар, олус үчүгө эйди бүлү халырыкта. Ол курдук нарым намчы убараз, ыраз сырдык таңаз, үчүгө бүрүшөскө, Побулукта атактаңга беркета булдар курдуктар. Хомойо кыйын алокка болорун курдук кереңардар бу сырыга улус элбах сыйганы оңорочулар. Ол курдук эркихеха үчүгөй өйдө бүлү халлары сири таһынан кахыты сылжар образтары толкуйдан келечилер. Хая ждал да. Ахын ханнылары. Кимтен кинде катта кана кысыкты менен алар жир болот. Красильниковтор жеке кетере Красильникова Милена деген болот. Жа бохо. Ой, привет. Привет. Эркетесин да? Мишер дирген умнума. Тоқ бар олық очурдарын, ғырықаттарын бартын тағырджа қалылар, оны сибиданияға ән үшіген настроениялақ болырын еддінер. Учу, учу, остановка қандыр көхіндік тұрды. Айка қатыр автобусқа тұл көшке баға, сағатырындыр көхіндік көрім ұрылын, айка керім мұрдың жарғында. Айка, айка, өлемер проблема бұға. Бұл екі чашылелеймін. Сибиданияға бастатан тұрын ән бәйяғын сәмей түгіттен көрдері құннады. Ой, нәшіге, қантым әрбікіне, мен сауыма хабілі қалатым де. Түрт тәрчіп тәрші ма? Әт барда. Аснадым, еха, ас, ас. Еда. Еда нужна. Қайғабыл тыллары әттіғіне семейдік мақтан, оны бейтін әме қайға. Милена, нәйші платила ақынды бүгін? Ха-ха, оттан қыдырдың ұста ақын. Милена, нәйші платила ақынды бүгін? Әне, мен нәйші платила ақын. О, Миленар, бұ нәйші платила ақынды бүгін? Бұлыр мәні ием кетәді зүбіта. Антон, әбәм кетәді зүбіта. Ол кәнеттен хос-хос әбәм кетәді зүбіта. Ол кәнеттен хос-хос әхәм кетәді зүбіта, представляешь? Миленар, бұ нәйші платила ақынды бүгін? Ой, бай-бай, нәрім дейтін егінде. Оны маны кәпсиір кәмігер болғойын ехет, атыңғар алжыйыма. Әді башын аспыцылғы жидыны кітті күрсізім бұтты өлені площыққа. Болтыр бұны кітті, әді, Милена. Ай, тұры дедің да? Башын дегенің қайты кәпсиігін. Жидыны кітті қарсыққа түспедім, да қайты дағай? Отты, мен кенен өрді түспедім, дұзыны мен түспеттім. Милена, істіғым да? Милена? Да, тұн аспыт сылғадыры жын алақтағыны жидыны кітті қарсықа түспедімде. Ой, екен қаным өткен селегер бадық бұл. Ди. Көрдіғақ кәпсәйіні кәпсәйтағыны күлерген ұмнума. Күліуті да соқ болдын, сен бір күл. Да, автобус кәйінәне мен қоласы тәхәрім бұтты енне. Болғын тоқта бұл бұджеті. Дары автобуска на нехвен, колосы тахерим бутынны. Болгоен тохта бу, бюджеты. Эмрек гүлюлях. Братан шуткан башы барды. Охтон түстю. Бен олгоң туғынан наха ағысты кепсеме. Барда сыя бая орын омнугар болуқтақ. Башын, он бес ұлақ қанда, оқсуғы қаварды бұл, башы кейсі бейді бігені. Олан бір пырғитті әстіп, бір олақ қиққын әстіп, сонымен келі әкенімді ұламек, олан әлгеді әстіп, олан башы сайын, сайын, сайын. Күбай әстіп. Нұры кәтіп, жоқ. Куна. Ты следующий. Осыны тақтаған сәлікті. Мағаттыма кенді көрі алақырын барды өтмә. Көрсігі түмігер үстірі қыттен мақтан, оны сыңғыңыз әнекетін кәскілі ақ болырын туғығыр. Үшігей өйді бүлі қалырысы та.
Ой, наши кихасты, Валера. Бахыва маны мигина қалбыккар. Эй, инне нәсі бірді кірсі бінде мен өлеве намай. Атай топпадым де. Ирса хиутта. Бу эппит сүбелер бітін туғанан керек иәғытын олыс үшігейдік атарын. Таптан, таптатын, тапталлақ болын. Кірсі қадері. Күнеде отыр қамайоғын бейгі беребі түмінгі тегінен тиян келді, оларын бейгі қас басқығына ақсын 9-4-5 жасқа көрсі өкпіт. Әйқамен саңа рубрикаларда, саңа ғылдыттақ тиян келі өкпіт. Ичегестік таңна жын қаламы тұмны бұт, шырақы түгі әтәрінен оларын, онына қас басқығына асырдағытын. Көрчақта қасырдың сағалатық қытына, неделағыт сетегілі ақтық сағалыны дағаны, түмікті не дағаны. Көрсі өкпіт.